in pek. Ole, ka lawm tuk e. Hi ka lei hi tu lio cu kan lai hi chia peng i atu zong hi a ka pa kan vak i lai um lo data umnak te tli ta i si. Siseh kai lawm ne kan hna chungram leng ka zohtu mi vialte cungah lawmhnak bi kan nei. Atu bantukin kan nak ah thlacamnak chawva lungthin an nan dihlak cungah lawmhnak tampi kha vun chim kan duh. Tulio cu nan theih bantukin thla nga thlaruk leng ral kan tu CNA hi thlaruk leng kan ti kong cu theih bantuk si ko. Vanlawng he a ti awk a lo. Atu tan i camera ai thlen hnu camera a si nu atu lio ralkap a lian thar ai tek khi ngai si. Vanlawng hi pahnih pathum weekend tikah weekend in kan kan lak cia mi an umnak sakhan tete hi hi um lo tak vanlawng he an kan ṭhuat mi si. Fei um khawh ding cu a lo. Kha bantuk kan ti caah kan vun bek ta tu kha si. Pa u le nau hna ti ke bakin ka ke cu hi lungthin mi teinak mah le um kan tei ko hna kan lungthin te hna kan chim pasal hna hi hi uika tiah khan ceu an lungtho i uika i winde cu nan theih bantukin atu tan ah hin keimah dan ah cun nuam ngai chungah hin a tlawm bik zathum cu a thi le mapu an si lai. Cun kan meithal hmuhmi zong a tam ngai. Kuan te a tam ngai ko. Amah belte tu nan chim lawng hi a ti awk lo. Weekend ah nikhat na vanlawng hi thara khat thuat an pahnih thum ni si takan si ko hi kan Laitlang i kan tingtlang te i bo te kha nan theih mi si ko hi ka chung i vanlawng pahnih thum ni week thla te pun thlak cang ai hi a um tim hla a thong hri cel ok theu ta kan mi si kan vun bek mi si ho ma dong lo ti ho lung lo ni chu mi tal hi dirpi Kawl hrang hi Taluk nih kan chuah nih a bawmh cang hi tiang zong a bawmh ko kan zei lem lo i kan thei ding cu atu ah an ralhrang pawl kan sinah an lutmi um ve kan mi hna an um ve an mi um ti lo pinah mi hna si an hriam an nam phet ko zongah a um thi a lo i mah caan kan lak tlawm kha atu kan vun bek a ti ti te kha kan thei thiam atu tuk caan te hi khuaza ummi nih cheu nih ngaihchia ko lai a cheu nan thi lai a cheu kha ai lo mi cu nan um tuk lai miphun ah cun tuk thil ah can ba zei poah tu na nei timhtuahnak phun bantuk chim awk ṭha atu bantuk caan ah hin ram dawh atu bantuk caan in na chaw na thin kan herh bak ko atu lio te bang herh ko kei cu ka chimmi cu ka chim lai kan nih hi nak kan Hi bantuk hi bantuk nak chia hi kan doh ngam ve kan dir ngam ve ti man kha cu kai uar tuk cang kai lawm tuk cang. Hi bantuk vawlei cung pi hi tluk hi hi kan chuah hlan in hi bantuk politics zong a kan timi hmanh hi Kanmah tain ta hi kan Chinmi nih thei deuhmi kan si cu. Kan kan nau Karen te Chin te khi kan chuah hlan thei hi hi uknak lo tiah doh cang. Hi Chin mun cu hi mi tlawm te. A tak ta kan har ni ca ai mi kan tam. Ama bete nui u to hi cu kan miphun ram chung ram leng ni zakhat ah 80 ni siang. Zakhat ah 80 ni hi kan rian si bantuk thil lo cu tiah zum mi pong nih pastor Khrihfa upa no nih a cheu mino hna fimthiamnak ah an ra. Ha nan thei ko hna. Ramleng la cu ka tiah